بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тумукъана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс абунани, дица гьадинаб жо гьабунани, дун ягьудияв вугин абун яги насранияв вугин абун, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀалимзабазул цояс абунин абун, Аллагь гореб жоялдалъун гьеданани, гъос Аллагь гӀадин, гъоб Аллагь гореб жо кӀодо гьабизе абун къасд гьабичӀонани, мунагьалъукье кколев вугин абураб рагӀи, гьелда гӀамал гьабизе рекъараб бугин абун гӀемерисел улкабазулъ. Гьединго нехеца цӀалана цо чи гьедараб мехалъ жиндалъун гьеди буцӀцӀунеб лъугьунеб жоялдалъун, цинги гъос абунани, дие гьелдалъун гьедизе бокьун букӀинчӀин абун, гьесул гьеб къабул гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьедун хадусан, иншааллагьин гъос абунанани, гъос гъоб рагӀи абизеги, гъоб гъоркьа бахъизеги Аллагьасе бокьани абун, гьединан къасд гьабунани жив гьедиялдаса ватӀалъилалда цебе, гъоб иншалла абураб рагӀиги гьедиялда хурханани, сразуго гъос абунани, гьелдалъун гьеди буцӀцӀунарин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс абунани цогидасде, дун дуе гьедана Аллагьасдалъун, яги дица дуда Аллагьасдалъун гьарула, дуца гьади-гьадинаб жо гьабизего гьабейин абунанани, гъосие живго гьедизе гъолдалъун бокьанани, гьеб гьедилъун кколин абун. Амма гъос къасд гьабичӀонани живго гьедизе абун гъодинан абиялдалъун, гьелъул гӀаксалда, гъов чиясе гъоб пишаялъулъ Аллагьас кумек гьабизе абун, тӀалаб гьабизе абун бокьанани, яги жинде хитӀаб гьабулев чи, жинде кӀалъалев чи, гъосие гьедизе бокьанани, яги щибниги жоялъе гъос ният гьабичӀонани, гьеб гьедилъун кколарин абун, щегорелъи гъов живгоги, гьединго жинде кӀалъалев чиги дова гьедулев вукӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго Аллагьасдалъун гьарулев чи, гьев чи нахъе чӀвазе карагьатаб бугин абун нехеца цӀалана, гьединго Аллагьасе гӀоло абун гьарун вачӀарав чиги нахъе чӀвазе карагьатаб бугин абун, амма карагьатаб гореб жоялъулъ гъов гъодинан гьарун вачӀанани. Гьединго Аллагьасдалъун яги Аллагьасе гӀоло абун гьаризеги карагьатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو قال إن فعلت كذا فأنا يهودي أو نصراني فليس بيمين لانتفاء اسم الله أو صفته ولا كفارة وإن حنث. Цо чияс абунани, гьади-гьадинаб жо гьабунанани, цинги дун ягьудияв вугин абунани, яги цинги дун насранияв вугин абунани гъос, гьеб гьедилъун кколарила. Ай гьагъас абураб гьагъаб рагӀи гьедилъун кколарила, щегорелъи Аллагьасул цӀар яги Аллагьасул сифат гьеб бакӀалда батунгутӀиялъул. Аллагьасул цӀар гъоба рехсол гьечӀелъидал гъос, дица гьади-гьадинаб жо абунани, цинги дун ягьудияв яги насранияв вугин абураб мехалъ, гьеб бакӀалда я Аллагьасул сифат, яги Аллагьасул цӀар гьеб бакӀалда батунгутӀиялъе гӀоло гьедилъун кколарила. Гьединго гъос гъоб гьеди хвезабунани гъодин абурав чияс гъоб жо гьабунанани, гьеб мехалъ гъосда я кафарат тӀалъуларо, яги гьеди хвезабиялъул мунагь гъосие букӀунарила. نعم يحرم ذلك كغيره ولا يكفر. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ХӀарамаб бугила гьагъадинан абизе, ай, дица гьади-гьадинаб жо абунани, цинги дун ягьудияв яги насранияв вугин абизе, хӀарамаб бугила гьеб гӀасилъи букӀиналъе гӀоло, гӀасилъиялдалъун чияс рагӀи аби, гьеб хӀарамаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, амма гъов кафурлъуларила. Кида гъов кафурлъуларев, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: بل إن قصد تبعيد نفسه عن المحلوف أو أطلق حرم ويلزمه التوبة. Гьелдаса босун, гъос къасд гьабунани гъодинан абиялдалъун жиндирго нафс гьедулаб бугеб жоялдаса рикӀкӀад гьабизе, Ай, дица гьадинаб жо гьабунани, дун цинги ягьудияв яги насранияв вугин абураб мехалъ, гъосие бокьанани, гъос къасд гьабунани, жиндалъун гьедулаб бугеб жоялдаса жиндир нафс рикӀкӀад гьабизе, яги щибниги жоялъе абун гъос къасд гьабичӀонанани, гьагъадинан рагӀи абизе хӀарамаб бугила, гьесда тавбу гьабизеги тӀадаб бугила. فإن علق أو أراد الرضا بذلك إن فعل كفر حالا. Цинги йила гъос гъоб хурхине гьабунанани, ай, жив ягьудияв вукӀин цо жо гьабиялда, гъосие гъодинан абиялдалъун хурхинабизе абун гъос къасд гьабунанани, яги гъосие бокьанани гъодинан абиялдалъун жив гъолда разияв вукӀин, ай, жив ягьудияв вукӀиналда мисалалъе босун, разияв вукӀин гъосие бокьанани, разилъизе бокьанани, жинца гъоб жо гьабунани, ай, дица гьадинаб жо гьабунанани, дун цинги ягьудияв вугин абун, яги насранияв вугин абун, гьеб жо абиялдалъун гъосие жив гъоб ягьудияв вукӀиналда яги насранияв вукӀиналда разилъизе бокьанани, гьеб мехалъ гьев чи сразуго кафурлъулила. وحيث لم يكفر سن له أن يستغفر الله تعالى ويقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Гьанже гъов кафурлъуларев вугонани, ай, гъос къасд гьабунанани жиндирго нафс гьедулаб бугеб жоялдаса рикӀкӀад гьабизе абун, яги щибниги жоялъе абун ният гьабичӀони, къасд гьабичӀони гъос, дица гьадинаб жо гьабунани, цинги дун ягьудияв яги насранияв вугин абураб рагӀиялдалъун, гьеб мехалъ нехеца абун гъов кафурлъуларин абун, кафурлъулареб мехалъ гъосда тавба гьабизе тӀадаб бугинги абуна нехеца. Гьеб мехалъ гъосие суннатаб бугила жинца кӀалалъ абизе, тавба гьабизе тӀадаб букӀуна, кӀалалъ гъосие суннатаб бугила жинца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабизе. Камилаб къагӀида бугила: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абизе, гьедин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго гъосие суннатаб бугила жинца абизе: لا إله إلا الله محمد رسول الله абун, صلى الله عليه وسلم. وأوجب صاحب الاستقصاء ذلك. Истикъса абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас тӀадаблъун гьабунила гьагъаб рагӀи жинца абизе гъов чияс. Ай, гъодинан жинца абурав, пуланаб жо дица гьабунани, дун цинги ягьудияв яги насранияв вугин абурав чиясда абизе тӀадаблъун гьабунила гьагъаб мунагьал чуриялъул рагӀиги, гьединго لا إله إلا الله محمد رسول الله абизеги. ومن سبق لسانه إلى لفظ اليمين بلا قصد كلا والله وبلى والله في نحو غضب أو صلة كلام لم ينعقد. Щив чи вугонигийила жиндир мацӀ цебеккун гьедиялъул рагӀиялде, ай лъачӀогун, къасдги гьабичӀогун, цо чиясул мацӀ цебеккана гьедиялъул рагӀи абизе, лъачӀогун абунана гъосухъ. Гуро. Аллагьас хӀагин абун ана, яги Аллагьас хӀаги абун абун ана гъосухъа. Ай лъачӀогун абун ананани, ццин бахъиналда рехьаралъулъ мисалалъе босун, яги каламалъул цо цӀикӀкӀин абулаго, гъосухъ цо лъачӀогун гьединан абун ана. Ай гьедиялъул рагӀи абун ана гъосухъ лъачӀогун, гьеб мехалъ гьеди гьелдалъун лъугьунарила, буцӀцӀунарила. والحلف مكروه إلا في بيعة الجهاد والحث على الخير والصادق في الدعوى. Гьанже гьедизе карагьатаб бугила, гьедизе карагьатаб бугила гъазават гьабизе абун къотӀи абулеб мехалъни хутӀун. Гьединго лъикӀлъиялде гьесизарулел ругонани гӀадамал, лъикӀлъиялде ахӀулел ругонани лъикӀлъи гьабизе абун, гьеб мехалъ хутӀун. Гьединго хӀакимасда аскӀоб, дибирасда аскӀоб дагӀба балеб бугонани, гъов витӀаравги вугонани, гьеб мехалъги хутӀун, хутӀа заманаялъ, ай гӀибадаталъулъ, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталъулъ хутӀун хутӀарабщинаб жоялъулъ гьедизе карагьатаб бугила, нилъ просто так гьедарила рукӀун. ولو حلف في ترك واجب أو فعل حرام عصى ولزمه حنث وكفارة. Цо чи гьедананийила тӀадаб жо теялъулъ, Аллагьас тӀадаблъун гьабураб жо гьабиларин жинцайин абун цо чи гьеданани, яги хӀарамаб жо гьабилин абун гьеданани, гьев чи гьединан гьедиялдалъун Аллагьасе гӀасилъулила. Гьесда тӀадабги букӀуна жинца гьабураб гьеди хвезабизе, тӀадаб жо гьабизе кколевлъидал гъос, гьединго хӀарамаб жо тезе кколевлъидал, тӀадаб букӀуна гъосда гьеди хвезабизе, Гьединго гьеди хвезабиялъул кафарат гъосдаги тӀалъулила. Нехеца гьаб гьедиялъул бицунеб бакӀалъул ахиралда цӀализе буго, щиб жо тӀалъулеб кафарат абун, гьелъул цӀализе буго Аллагьас хъван батанани. أو ترك مستحب أو فعل مكروه سن حنثه وعليه كفارة. Яги цо чи гьеданани, суннатаб жо гьабичӀгун телин дицайин абун, яги карагьатаб жо гьабилин абун цо чи гьеданани, гьесие суннатаб бугила гьеб гьеди жинца хвезабизе, суннатаб жо гьабизе гьедиги хвезабун, гьединго карагьатаб жо гьабичӀогун тезеги суннатаб бугила, цинги гьесда тӀалъула кафарат кьезе. أو على ترك مباح أو فعله كدخول دار وأكل طعام كلا آكله أنا، فالأفضل ترك الحنث إبقاء لتعظيم الاسم. Яги цо чи гьеданани жинца Аллагьас хӀалал гьабураб жо тезе абун, гьелде гьеданани, яги гьеб хӀалалаб жо гьабизе абун цо чи гьеданани, рукъалда жаниве дун Аллагьас хӀакъ лъугьина абун, яги лъугьинчӀогун чӀела абун, яги квана жо кваналаро абун. Мисалалъе босун, дица гьеб кваналаро абун гьедулев вуго ав. Гьеб мехалъ гьесие хирияб бугила жинца гъоб гьеди хвезабичӀогун тезе. Щай гъоб жинца нахъе хутӀизабун, жиндалъун гьедараб гъоб Аллагьасул цӀар кӀодо гьаби, гьеб нахъе хутӀизабун, гьеб жинца хвезабичӀогун, гъодин гьеди хвезабичӀогун тезе гъосие хирияб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, кӀванагӀан щибниги хӀажат гьечӀогун гьедиялдаса цӀуни гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.